Sanibonani molweni ndinamkela kweSCTV ngesiXhosa. uLikamva ke guys akabuyanga kowabo and bawaridi bazama ukumfowunela bamfumani ngelingeni ke yathi yangena ke ifowuni yakhe bamfumana wabesebaxelela ke into yoba hayi ndilele apha kwazoleka bothuke bonke ukuhlathi ke shawutisa ke buza uba yeyi kutheni usigezela wena buya ngoku apho wabethi omnye hayi kuse-eligqithi for loo nto leyo wadropha naloo fowuni yakhe nakakade. Ushiyeke uthumeke sithi ke into yoba yile nto ayive izolo kuyanga kuyabuza uba uve ntoni na khange ibe khona ke impendulo kubazali. Hlengiwe ke guys utwelile kuSydney yena ngomntana wozoleka wabe ecela ke kuSydney into yoba angakhe ayisebenzise kulwa into zakhe yonke le nto kazoleka because if kunjalo bazomvala kuphele kuthi tu ngento ekhalele yakhe yena. uSydney uthembisile ukuba noko soze ndide ndikufake phantsi kwebhasi nkosikazi yam. Kanti ke ekuseni kwazoleka ababhizi ke balungiselela emsebenzini basadlalisa nomntana wethu before bahambe. Kuthe kusenjalo ke kwabe kungena ke uNonceba esithi ubaphathele iindaba ezimnandi ngohlathi owayifumana ke yonke into eFamily Court. Kukhona nomfana owayemncedisa phaa ogama lingumongezi. Nguye umongezi ongumuntu onyotywayo ixesha elinintsi phaa ukwenza ii-shortcuts kwizinto zabantu. Ubhuti ke kuthiwa utshintsha kwa ii-outcomes ke zee-cases zabantu zibe yile nto ifunwa nguwe wena mntu une-case. So ke bathe besancokola ke kanjalo ke guys kwabe kusithi gqi uLikamva ufike wabulisa kwabelandelwa nguQhawe. uQhawe ke besezama kucacisa ke bazalini into yoba bebeyephi e-3 Shots apho bafike basela khona kwacaba kunzima into yoba angadrayiva aye endlini uLikamva then babuye bobayi-2 ukuza kwazoleka. So khangabe benangxaki kwazoleka kwahlalwa phantsi ke kwi-breakfast empha nento yokusela ke sithi le izomnceda for ibhabhalaza bahlala naye ke wabulela kuLikamva esithi uyaxolisa ke ibingengezonjongo zakhe into yoba abe ngathi uzodelela noko umzi wabo. Uzoleka uthe ke hayi andiyithandi nami into yoba abantu banxile kakhulu kodwa kulena ikheyisi ndiyaku-understanda. Singabazali asinenzelanga lula kodwa thina sibhizi siyalwa ngapha siyaxhwithana phambi kwenu. uLikamva ke uthe uyavakala sonke ke siyazama ukuba si-adjaste kuyo yonke le nto yokuba nobhuti omtsha njengangoku. Uthe ngekagqibi kwabesithi uzoleka ke ndingaku-introdyusa kuye official. uLikamva wathi no kuse-early for loo nto noko ngoku wabe ejonge ke kulazi. Ulazi ke abesebuza ke into yoba izolo ubusela nje for fun okanye kwenzeke ntoni. uLikamva besejonga ngakuQhawe. uQhawe ke naye kovele wabesethetha ke into yoba kwenzeke ntoni, uLikamva uve ntoni kuwabo. So uLikamva uvele wake guys after loo nto waphakama ke bulela ke sithi ke noko udwendwa lude luhlale kakhulu emzini. Uthe ke xa ethatha iifowuni zakhe nezithi xa besephakama uLazarus ke emlandela esithi ke jonga ii-relationships zootata ziba nje umthetho wakhona zi-complicated and zibuhlungu into yoba uthi ufuna uthando kuba umane ukhunjuzwa ukuba awunto yanto awukho enough. Ebemamele ke guys ke uLikamva emnikeze laa mbeko ke yoba ngumntu omdala lathethayo. Wabe sengithi ke khangaphendule infact ebesesithi ucela ke indlela njengangoku abhabhayiseka besehamba sohlala phantsi ke. Uzoleke ushiyeke esithi ke lo mntana unomthwalo omninzi more than le ibhabhalaza into. uSydney ke guys udibana ke noLazarus ePalette esithi ke walibala ukuba congratulate ngomntwana. Benozoleka abulele kulazi esithi hayi nathi ke nam ndiyakubongisa ngePalette le. uSydney besebuza ke guys uba unjani ke yena uzoleka nonyana wakhe. Uzama ukuveza laa nto ithi unyana wakhe. uLazarus abesesithi ndiyabona umkakho uvulela apha emlonyeni. Ndiyakucebisa ke bhuti into yoba lena into uyigcine phaa phantsi kophahlo lwakho or ikhariya yomkakho iza konakala ngoba kaloku akakwazi ukugcina imfihlo yomntu during i-pillow talk. So uyatwela nje yena xa ningqengqele phaa. Wamshiya apho ke engabhilive ke uSydney guys ubethe umkakhe ngeke amfake phantsi kwebhasi but nanku iqhubeka esenza njengoba efanele. uLikamva ke ukowabo ke ngoku uzingqengqele ke esofeni. Kuthe kusawungena unina waphakama. Thumeka besekhawuleza ke sithi hayi bo mntanam utheni ungathi ufuna uthetha nam nje ayindimosa umntu ombi kuyo yonke le nto sungandithethisi. uLikamva uvumile ke sithi but wena kaloku watshata nomntu ombi. Ndandiyazi mna ukunikeza kwakho uhlathi enye itshansi yimisteyikhi enkulu leyo. Ndiyayazi indlela acinga ngayo tata wam ondizalayo. Uzibuze into yoba wena uyoze ube nguye nalo nyana amfunayo nangenye imini. Thumeka kuyathi uthi ke hayi tata kuyakuthanda ntontoni. uLikamva imdikile yonke le nto uthi kutheni le nto uhlala umthethelela.
Yintoni ingxaki yakho? Why uyaphinda nangoku uyamthethelela? Ndiyayazi indlela ndibona ngayo mna, soze iphinde itshintshe loo nto leyo. Waphuma ke guys sithi hayi ndisacela ukhe ndiphume ke ndiyobethwa ngumoya because nyhani uthumeka ngokuthethelela uhlathi ngelithi yonke le nto yalo mntana imenze wabe akacingi ngendlela e-straight, so si-stress ke mhlawumbi asazi. Awuzoleka bathe besemsebenzini ke bezincokolela ke nolazi ngayo yonke le nto kahlathi. Nokunyoba kwakhe abantu ke bathi besancokola kunjalo kwangena uqhawe ke ucela ke umzuzu. ULazarus esithi hayi sinexesha lonke ke lokuthetha neyethu intombi. Atsho ke uqhawe into babecela bathethe ngekhastoti kabavumile. Ethi ndicela sibe nendlela okanye nibe nendlela yoba eningavumelana ngayo ngoba avumile without into yoba kuthiwe kuyaliwa. Uzoleka besithi no thina silwa kaloku umntu olwayo ngutatakho kule nto. Thina sizama nje ukuprotektha ubavumile wethu kuyo yonke le nto kahlathi. Uqhawe ke uthe uyeva but kaloku bavumile naye ngokatata. Xa eyiva yena le nto yonke nina nizama into yoba angabi nazo ii-rights ngakubavumile utatam. Uzoleka umkhumbuzile ukuba ha-a kaloku wandivimba ii-rights zokuba ndibe ngumama kuwe qhawe suyilibala loo nto. Wabesithi ke uqhawe hayi kaloku mama mna bendicinga into yoba we are healing kuyo yonke le nto, so ngoku sibuyele emva. Angenelele kuLazarus esithi ha-a qhawe asizontshaba thina kule nto but ke into edibanisele nee-rights kufanele iqalwe kwanguhlathi lowo because nguye umntu olwayo. Uqhawe ke uthe uyacela nje ibe le nto ingabide ibe yinto enkulu because kungoku ulikamva yena akekho sespeyisini esirayithi ngenxa yayo yonke edibanisana nomntana. Sithi ke andifuni ide ishiye i-permanent scars. Wabashiya kanjalo ke esogqiba. So kwaZoleka late ke babhizi bazitikethisela umntana wabo ke bathetha naye uZoleka ubulela noLazarus bangamgxothi ke ulikamva. uLazarus ebesitsho ukuba hayi umntana noko onembeko lo. Ethi ke ndithuswa nazo izinto othi babezithetha xa bekuthuka bese kuhlekwa into ethi ke uZoleka babesithi ndilintshontsho likaSathana xa bendibizayo. So kuthe kusenjalo kwangena uNonxeba ke zobanikeza iripoti ke ephethe ifayili apho iveza yonke into SMS call logs zikahlathi namagama abantu yonke into nje wayeyenza ngeli xesha wayezama into ubuZoleka angamfumani umntana. Esithi kwa ezakho ke izinto naZoleka zange zifike ndisho ufika ecourt because uhlathi wabhatala i-2.5 million ukunyoba kwanto social worker kwaClerk kwamntu ophambi kwakhe. So bebesothuka loo nto kuLazarus bebuza uba uyithatha phi nayo information yonke. So nokunxeba kuthe no le yayo yakho yayazi kaloku. But ke uthe ke uZoleka yabona ke lena eyona downfall kahlathi le. So zisazomporoma ke guys asazi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.